Salut alleguerten an wëllkomm op dësem neie Vlog. Ah, ech si scho relativ gutt a Form fir kuerz moies no 7 Auer an ech haut ass e relativ speziellen Dag, well haut gëtt e Projet gemaach zesumme mam Cactus, wou mer am ganzen 13 Videoe filmen, Kachrezepter verfilmen, also wou ech se verfilmen an de Ben Weber aus dem Restaurant Gudde Kascht zu Haler, dee kacht dat Ganzt. Sou, dee wäert och wahrscheinlech ganz fit sinn, well et ass kuerz no 7 moies an jo, elo musse mer als éischt mol dat Ganzt nach akafe goen an de Cactus an da gi mer bei Intercuisine op Féiz an do filme mer dat Ganzt dann. Sou, et ass enorm Niwwel dobaussen, ech weisen iech dat mol. An um 10 Auer kënnt de Moien den de grousse Guru, de grousse Chef, Marketingchef vun vum Cactus kënnt dohinner an maache mer e bësse Fotoe mat him, well dat Ganzt kënnt am Fong an hiert Cactusblietchen, wat erauskënnt fir Dezember mat also 13 verschiddene Rezepter an all Kéiers e Link op e Video, wou ech zesumme wou ech filmen an de Ben kacht. Voilà, sou dann gesi mer eis elo mol am Cactus. Da is er! Ech hunn de Leit scho gesot gehat, dass de giffs ganz frësch ausgesinn. Komm kucke mol wéi de Ben ausgesäit moies um 8. Kuck mol, gesäit e gutt aus. No 5 Stonnen Fahrt duerch den Dschungel, hä? Dat ass awer och eng Freedeg ze ginn. Ja. Du solls ophalen ze léien. Du bass hei net eng Kacke. Du muss net soen, datt s de mech neide kanns. Dat ass absolut net néideg. Sou, ab geet et elo bei Intercuisine fir ze filmen. De Ben dee schafft elo nach fäerdeg. Ech hat elo grouss Alarm ausgeléist gehat beim Cactus. Den Direkter ass moies elo komm vum Cactus hei, de Chef Responsabele vun der Boucherie. Tja, wat een net alles op eemol Alarm ausléist, wann ee mat der Kamera op eemol duerch de Cactus leeft. Waren awer ganz ganz fäin an Ziel ass e bësse fir iech ze weisen wat mer de ganzen Dag esou dreiwen elo hei, de Ben an ech elo haut an voilà. Jiddefalls schéine Bonjour un den Direkter vum Cactus vu Lalleng, ganz feine Mann, tiptop. Sou, allez hop, dann geet elo awer an de Cactus, well um 10 Auer kënnt den Här Hoffmann vum Marketing Cactus nach laanscht an da musse mer do sinn, muss alles opgeriit sinn. Allez, lass! Natierlech gi keng Foto vu mir gemaach. Sou, lo gi mer mol e bësse kachen. Nëss an och Pistaschen. Firwat bréngen ech dat net ewech? Sinn esou blöd. Pistaschen ass soss näischt. Schéine gudde Moien, ech sinn de Weber Ben, Chefkach am Restaurant Gudde Kascht an haut maache mer zesummen en Ingwerbrout mat verschiddenen Nëss a Korinthen, Cranberry a Pistaschen. Wéi! Dat huet awer elo gedauert. Alles schon passiert. Aber beim Ernst, ne? Das wissen Sie ja. Aus Spaß wurde ernst und Ernst wurde drei Jahre alt. Genau. Kennt man bei uns auch. Du hues eppes vergiess. Oh, warte. Ben ass och do. Muss mer deen opleien? Soll ee soen, mir hate kee Spaass beim Filmen, hä? Yay! Si ass op! Dat ass einfach net menschlech. Benny Cry. Sind die weiß? Nein, mit per Woll gewaschen. Et ass scho laang wou mer elo filmen, ne? 3 Stonnen, ne? De müde. Gutt, datt mer keng Krawatten un hunn. Firwat? Kéint een se anerwäerts gebrauchen. Also. Si wären och ronderëm den Hals. Brauchen nach e Balken. Oh, so Galgenhumor, yay! Ja. Nee, et ass ganz angenehm. Et ass esou wéi en, jo, esou e klengen Eemesser vu 25 Zentimeter esou tëschent de Rëppen ze spieren. Esou ongeféier fillt sech dat Ganzt un. Ass vill Loft bei. Nee, nee, et war nëmme Salz, ne? Wat kachs de eis da Guddes, Benny? Oh, wir mat Salzese. Ooh, wat ass dat dann? Do, do is en Törtchen. En Törtchen? E vegetaresches Törtchen? Vegetaresches Törtchen. Ech hoffen, et wier en Tootchen. Mat, mat Champignons. En Krückter sinn och nach dran. Wir zu Hause bei den Össis, mir soe jo ëmmer, dat muss schmaachen, ne? Oh, net normal. Sou, ech maan dech elo e bësse schlecht bei de Leit. Dat ass de Ben Weber, Restaurant Gutt Kascht. An dat war et scho mam Ben Weber, do ass en. Ech maan elo, ech spillen elo e bëssen Leit déi elo jäizen an Yay ruffen. Kënnt elo. Héiers de se? Alles gutt, bleift sëtzen, bleift sëtzen. What the Beep beep. What the. Sou déi léif Leit, et ass zwar eréischt 4 Auer mëttes, mee vun de Moien un riit duerch filmen bis elo, oh dat war extrem ustrengend. Sou et ass ëmmer ganz witzeg mam Ben, mee et muss een sech ëmmer nach awer konzentréieren wat ee filmt, wéi mer dat maachen. Déi ganz Videoen do déi kommen eraus am Dezember, well de Cactus deen mécht déi am Fong an säi Blietchen dran, verlinkt op mäi Youtube Channel an dat gëtt genial, fantastesch Werbung fir mech. Ech hat haut geduet gehat, giff de Marketingchef vum Cactus giff nach laanscht kommen, mee deen hat anscheinend keng Zäit gehat dofir. Wéi der elo am Video gesinn hat, war jo den de Fotograf komm, extra nach e puer Fotoe vum Ben gemat an hat och e bëssen Fotoen och vun eis zwee gemeet gehat, wéi mer beim Filmen. Voilà, sou an ech hoffen dat huet iech elo e bësse gefall dëse Vlog an dann sinn ech gespannt wat déi nächst Woch eis esou bréngt vun Action. Jiddefalls kënnt der eent sécher sinn, ech huelen iech ëmmer mat an da sidd der live mat praktesch mat dobäi. Allez, bis dann, ciao!